Murakoze cyane. Imbere y'uko baduhaye iminota 2, ni byiza ko tuyikoresha neza kubera turi inkerebutsi. Jewe umuziki navuga nti ni ikintu kimeze neza cyane. Muri iyo ntumbero rero, jewe nashaka kwisabira nyene icyubahiro mukuru w'igihugu, jewe ndabasavye umubonano, kubera ko mwariko murabivuga neza. Ubundi amashure nivyo, umuntu arayiga kandi ni vyiza kwiga, ariko hari igihe usanga umuntu atize nawe amashuri yiwe yoba arenze ayabize. Muri iyo ntumbero rero, jewe nashaka kubisabira umubonano. Ndebutse, reka mundindire gatoyi, mbanze nce nishura na ntuze na Bface. Hariho ikintu kimwe yavuze: burya igihugu sico giha umutahe umwenegihugu ariko arakora. Igihugu kiramworohereza, sico gitanga umutahe. Mugabo nk'ubu nagira ndababwire, narabonye hariho ugwaruka mu Cankuzo, mu gwaruka uwavuze ati: "Je nararavye impano yanjye nsanga iri mu muziki, muga ndarondera ingene nzoronka ibikoresho vyo kugira umuziki ndabura." Ati: "Ncafata ingingo yo kuja muri salon de coiffure." Ati: "Ndakora kugira ndondere amahera azoshikana kugira ya mpano yaje numva hajya." Rero ibijanye n'ideni, nagira ndababwire, burya gufata ingurane muri banki, nta muntu atera imbere atazi gufata ingurane. Ingurane rero nayo kugira uyironke, ubanza kwerekana ko ushoboye kuriha. Gute? Hajya mugira ama concerts, hajya mugira utuntu tubaha amahera, kurako makeyi ujane muri banki, babone ko muri banki hariho amahera ugumuza urashirako, ushirako ukurako, ushirako ukurako. Hanyuma umunsi umwe uzogenda uti: "Mpa miliyoni 50, noziriho igihe kingana iki?" Bagaca baraba we muri banki uhora ushira kwiki, uhora ushira kwiki, buke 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 ico gitari cawe uzokigura, kuko tuyuze uraca ushira muri banki gushika aho zosigara. Rero ibanki wahejeje kuyiriha, ayo uca rero uyakoresha undi mugambi. Naho nyene ntimuvuye ngo ni umuziki gusa, urashobora kuba ukuye mu muziki ugaca ugira uti: "Je kuvuza izosubira gusuma, ngira nanje nze ndirondera aho nzokorora inkoko, nze ndirira inkoko yiwanje, imbata yiwanje, agakwavu kiwanje." Utwo n'utuntu urumva uciye ujya gwawe, hariho amahera uciye uziganya. Iterambere nuko riza, utegereza bwo mubibona. Nico gituma rero ntuzoze umbaze ico kibazo ngo mumutahe umutahe, ahubwo ni ukuvuga uti ubu nimutworohereze. Ahandi naho uzoba uje kunsaba impanuro, birasanzwe, muga impanuro no ngaha numva ndiko ndazitanga. Oya, nta mutahe nzobasaba. Ikintu womenya, Abarundi ni miliyoni 12, kandi burya muze mwumvirize niyo ngirishije ikiganiro iminsi yose, abansaba umubonano muze murengene bangana hamwe sari n'umwe adashaka umubonano na jewe. Raba mwotonda ubu nyene. Ntubona nawe mutabaci avuga ati: "Na jewe ndawushaka." Ni ukuvuga yuko ibintu by'imibonano si ibintu vyoroshe. Raba utonze ku murongo, wumva uzoshikirwa ryari? Haho na wa mugambi washaka no guterera uzoba uhomvye. Nico gituma tuba tuti indongozi ntizije mu bene gihugu kugira ngo tuze. Nk'ubu hariho akantu ushobora kuvuga wombajije, usanga nk'ubu nakavuze. Mugabo imibonano irabaho. Nk'aho umunsi umwe nuko ngaha mu gisagara mwese mwaciye mumanuka hajya nja mu ntara. Burya ni igihe ciza ushobora gusanga nko ku mugoroba umuntu uca uvuga uti: "Hamagara wa wundi muhejeje ibikorwa, hamagara wa wundi tuvugane ambwire." Mugabo nk'aha mu gisagara bose baramanutse kugira ngo bose baje kurondera iyo ubukuru buri. Ico gituma tugira décentralisation kugira ubukuru tubusubize hariya kwa bene bwo. Tuzoraba rero ivyo vy'umubonano ingene tubipanga, mugo urumva ko si bake basaba imibonano. Mbaye ndabakengurukira, ariko gusa oya, nta mutahe nzobasaba kubera mwaratuzaniye PAEEJ. Nibaza ko abajene bafise Hari imigambi. ikindi vyihuta urashobora kundungikira kuri WhatsApp iyo ushaka ko vyihuta. Rugero, sivyo? Rugero, none hajya ntise umubonano warosega? Rugero yaranyandikiye abwira umugambi afise, nanjye ndamufasha, ndamubwira ingene vyogenda. Kandi na PAEEJ nasubiye ndamutelefona, ndamubwira nti: "Genda mwicare hamwe murondere ingene mutegerezwa gufasha kugira ngo", kuko biraboneka. Erega ikindi kintu, erega n'ababankiye ntibarabimenya. Erega mu bisanzwe iyo usavye ideni muri banki ubaye umukozi w'ibanki, ubaye umukozi. Igihe cyose utarariha ni banki uba uriko urakorera. Ibanki murajana rero kuko uri umukozi wayo, murajana ikabona yuko. Icinjiye ntuyiba, kuko urumva ni umugambi wawe gushika umunsi uzoheza kuyiriha, bigaca biba gwawe. Nico gituma n'amabanki arakwiye nayo nyene moralisation kugira babimenye ingene bigenda. PAEEJ niyo ahubwo yoyo niyizi ingene ikora, kuko iraguherekeza. Muhovye muhombera hamwe, mwunguka mwungukira hamwe. Nuva oro ntubahombana, ntibemera ko bahombana. Ni banki ziba zikora uko utuntu twishi nka bijya Rugero yambwira, ntivyari kwirirwa biraja kure. Nubwo naciye ndamubwira nti PAEEJ nayo nije kwicara hamwe ni banki, ivuga iti uwo mugambi ni gwacu, reka tuwukore. Kandi ndazi ko bizogera neza. Rugero, urumva nkawe waciye uronka mubona nawe ubonye vyihuta uti je ko ntonze kure, reka ndabandikira aka message, ni gwanje personnel, ntawe uzoba yumva. Murakoze cyane. Oya, nagira nsaba bari ngaho babanza babakomera amashi, kubera ko kera ntivyabaho aho abajene bashobora kuyaga na nyene icyubahiro bimeze neza, umuntu akisanzura. Mu migambi yacu nk'abajene muraduherekeza, mwaraduhaye PAEEJ kandi mwaragize neza, koko hariho n'abajene benshi bari mu busho kubera amadeni. Hari ibintu abantu biharaje bunguka cyane ku bantu. Abajene benshi rero barafunzwe muri ubwo buryo, ibintu bita amarambere, ngira muramaze kuvyumva. Abajene benshi barafunzwe muri ubwo buryo kubera ko hari umuntu usanga agomba kukunguka ko menshi, ariko Aba ni bamwe bashaka gutunga kare, biruka n'itunga. Imana burya irazi wewe aho uzotungira. Genda bukebuke kandi ntaco uzoba. Reka gutinya ngo ndagowe, ngo ejo zubaho gute. Genda bukebuke, harya itunga ryawe riranditswe kandi uzorishikira. Inzira icamwo we gusa bumukozi uza urarondera. Abo rero bashatse gutunga kare, ngo usaba Imana ukanuye amaso ikaguha ibiyamena. Ibiyamena. Murakoze cyane. Batwugururira igitari hariya higere tuvuze umuziki gatanu. Ducishirize ko icitabirizo kigufiya kugira ngo tuce tubandanye. Gitari hariya hirya ntibaracugurura gato, ariko akaririmbo ngomba ngire uturirimbo nateguye, kubera ko mbona batubwiye ko nyir'icyubahiro ari umugenzi w'abajene. Hari uturirimbo rero nari nateguye, ariko numva no duhindura kugira ngo duhindure mood gatoya. Abari hano nabo nibaza ko muza kumera nk'abamfasha gatoya, just kugira ngo bishobore kugenda neza. Urukundo ngukunda rusumvye ubukomeza urupfu. Shiramwo amashi tugende. Urukundo ngukunda rusumvye ubukomeza urupfu. Tugende twese kandi tuti icimana yifatanirije twese, nawe ushobora kugitandukanya. Tuti tuzokundana ubuzima bwacu bwose, maze twibanire. Turasubira kandi tuti icimana yifatanirije, nawe ushobora kugitandukanya. Tuzokundana ubuzima bwacu bwose, maze twibanire gushika gupfa. Murakoze cyane. Urakoze cyane nawe.